Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар ду, зудчун аз Ӏаврат дуй аьлла. Зудчун аз Ӏаврат дац, нагахь санна иза дин хоттуш елахь, динах лаьцна хӀума хоттуш елахь. ХӀунда аьлча النبي صلى الله عليه وسلم سمع كلام النساء وسمعه الصحابة، وكن يسألن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم يسمعون، وقد طلبن من النبي صلى الله عليه وسلم مجلسا لهن. Аьлча, зударий бохуш хилла, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, динах лаьцна хӀума хатта, цара хоттуш хилла, церан аз сахьабашна, радияллаху Ӏанхум, хезаш хилла, церан аз сахьабашна, радияллаху Ӏанхум, хезаш хилла, йо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна жоп луш хилла. Аьлча зудчун аз маца дац хьуна аьлча Ӏаврат, нагахь санна цо динах лаьцна хӀума хоттуш делахь. Амма иза а муха ду хьуна аьлча, нагахь санна цу зудчина чохь я да, я ваша, я кӀант, я цӀийнда цхьаъ валахьа, хӀума хатта шен меттина, Ӏеламчу стаге, цо шен хаттар шен чохь волу боьрша стаге а делла, цо Ӏеламчу стаге хаттийта деза. Амма нагахь санна цхьа а чохь вацахь, тӀаккха хатта мегар ду цо Ӏеламчу стагега, амма иза а муха хоттур ду хьуна аьлча, цо гуттар а диканиг цо язъяр ду, ала а ца олу шен азций. Амма нагахь санна цхьадерг яздан ца хууш, я яздарх нийса ца кхеташ хуьлу, я шена ма-дарра и хӀума ала ца луш хуьлу яздарца, йозанца. Эцу хьолехь цо шен азций эр ду, амма хаза да ца гӀерташ, цхьа тода ца гӀерташ, цхьа эсала да ца гӀерташ, и шен аз дуй, цо мелла а гӀоргӀа долуш иштта эр ду иза. Мелла а гӀоргӀа долуш эр ду цо шен озаца, мелла а ша хаза ца яла гӀерташ цу стаганна. Цу кепара зудчун аз Ӏаврат долу, доцу меттиг ю. Ӏаврат доцуш йолу меттиг зудчун аз иза хуьлу, цо динах лаьцна хӀума хоттуш делахь, цо хоттучу хенахь, цуьнан меттина хатта чохь цхьа а вацахь. Амма цо хоттучу хенахь цхьа хаза деш и хоттуш дацахь шен аз. Амма хьарам дерг, зудчун аз Ӏаврат дерг и муьлха меттиг хир ю хьуна аьлча, масала, некъ бахала дӀайоьдуш ю иза, мохь хьоькхуш хабар дуьйцу цо, ела а йоьлу иза, я чайнаш муьйлучохь хиъна Ӏаш ю иза, тӀаккха и хезаш ю уллехь волчун, кхечарна, нехан божаршна. И меттахь шеко йоцуш цунна къа ду, цунна хьарам ду. И меттахь цуьнан аз Ӏаврат ду. ХӀунда аьлча зудчунна бакъо елла яц шарӀехь, бусалба динехь, некъ бахала хабарш дуьйцуш, ела а йоьлуш, дӀасалела, цул совнаха божарий охьахуьйсуш йолчу метте, чайнаш муьйлучехь, кхечанхьа а, охьа а хуьйсуш, ела а йоьлуш Ӏа, иза хьарам ду зудчунна. И меттахь цуьнан аз Ӏаврат хир ду. Цу кепара вайна гучудолу, зудчунна аз Ӏаврат ца хуьлуш йолу меттиг, иза цо Ӏеламчу стагега хӀума хоттучу хенахь ю, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума хоттуш хиларх терра. Иза маца хир ду, шен чохь хаттийта боьрша стаг вацахь. Цхьаъ и ду, шолгӀа делахь, шен аз цо хаза ца динехь а. Амма вуьшта некъ бахала дӀайоьдуш, тӀаккха цхьа дуьненан къамел деш, я шен къа бала балхош нехан боьрша нахе, тӀаккха я чайнаш муьйлучохь охьа а хуьйсуш, цигахь йоьлуш хабарш дуьйцуш, боьрша нахана ша хозуьйтуш, цхьаьллиг цхьа оьшуш хӀума дац и цигахь Ӏар. И меттахь цуьнан аз Ӏаврат хир ду, эхарт дийнахь Дала цуьнгара жоп доьхур долуш. Валлаху аӀлам. Дала ма боху, кхин хӀумма ца хилча: «وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Шу шайн цӀахь совцийла ма боху Дала зударшка. АллахӀ Дала боху хӀора зудчуьнга шен чохь сацийла. Хьалха санна, жехӀил нах санна, хьалха санна жехӀилехь санна ара а дуьйлуш, бен-башхо йоцуш ма лелийла шу, боху Дала. «وأقمن الصلاة», ламаз дойла аша, «وآتين الزكاة», закат лойла аша, «وأطعن الله ورسوله», муьтӀахь хуьлийла шу АллахӀана а, иштта Цуьнан пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела АллахӀ Дала меттахь тӀедуьйлуш дерг зуда шен чохь Ӏар ду, царна хала дуй аьлча, хала ду де, къаьсттина хала ду царна, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь зӀенаш ю дуккха, тӀаккха дӀаго, схьаго тӀаккха, цул совнаха цкъа арахь буьйлабелла лела, Ӏама а Ӏемма, юханехь чохь саца аьлча, инзаре иза ша чуйоьллина санна, набахтехь йолуш санна хуьлу царна. Амма АллахӀан омра иза коьрта ду, цундела цуьнан аз хьовха, ша и чохь Ӏан езаш ю, Дала ма-аллара: «وقرن في بيوتكن». Шу шайн чохь Ӏайла, боху Дала. Шайн чохь Ӏайла шу. Цундела Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, шен чохь Ӏийна арахула йолаелла а ца лелла. «وقرن في بيوتكن» бохург хӀун ду? Цуьнан маьӀна даьккхина: «الزمن بيوتكن فلا تخرجن لغير حاجة». Шайн хьашт доцуш ара ма довлийла шу боху. Хьашт доцуш. ТӀаккха ураме йолу са сагатделла бохуш, ураме йолу йолаелла лелар, тӀаккха чайнаш муьйлучохь хиъна Ӏар, иза шадерриге а хьарам ду, цу чу доьдуш ду тӀаккха цуьнан аз, тӀаьхьа хӀокхахь йистхула, догахь йистхула, иза тӀаккха цо лелош дерш кхидӀа хьарам хӀумаш ду. ХӀора борша стаг ву, цундела шен зудчунна, йоӀана, де кхидӀа, хӀусамненан, шайн ненан массеран дола дан деза-кх цара. Валлаху аӀлам.